Away mga kinders, away Kaapstad en away aan al my colored broers en sisters. Chasing Bags, Young OG CPT, Junior King en my vrou. Daar is wat ik van nou af gaat zeggen, my vrou. Je gaat die haar naam zien nie, julle kan het zien, my vrou. Kijk Medusa, net om respectvol te wees. One day ago gedrop, ik is laat. Anyway, soos ek altyd sê, ek gaat die hele tyd nog verder, mosie laat ons strijk dive in die dingen man. Okay, so type vibe. Julle mag hou van ons man. Hang OG. Okay OG. Hou gewoon my soda. Oh yeah. Shit. I've been dreaming, scheming, nothing in meeting. Working on myself, I got to reach the ceiling. Baby, do you believe it? I hustle on a daily, I just so. Hij gaat nou in hij Chris Brown bacon. Hij gaat nou in hij Chris Brown bacon. Ik het gehoor van hom wat al Engels gerip het. Maar om zo te kan beginnen, klaar mijn aandacht aangetrekt bro. But you can see me, darling, chasing bags. But I don't chase the bag, cause the bag chase me. Chasing bags. If OJ ask a feature, I do it for free. I get one bag now, later I make two. We should work together, what's up with all this hate bro? You still look fresh even if you yak a fake shoe. Life is cut dear and I'm just trying to make a breakthrough. Maar kijk hoe, die PE goats voor my hit. We stick te samen soos bloed wat leeuw op een bayonet. Ik stick in met de bum en zij kom met jou en die gets. Nou wil sy my heen maar terug in die zarit, sy my reject. Die is weer rhymes op die topste rak. Young. Soms wie is ik wat langs aan jou staan, hij. Mijn brood en boter, hij. Die kleinkie daar. Op die rechterkant. Mijn moeder, die. Mine meeting met my team and all we talk is bucks. Medusa is die beste female rapper in die land. Definitely, Kaigi in sy die beste admirer in die land. Junior King is your flowers, my broers aan die brand. I've been dreaming, scheming, nothing in meeting. Working on myself, I got to reach the ceiling. Baby, do you believe it? I hustle on a daily, I just hope that you can see me. Hoekom moet sy nou dit doen, bro? Flex op hulle man die moves, gauw. Come on, bro. Moenie laat ek begin moves uitbaas, die ek kan nou so maar beter lou. For Medusa. Darling, chasing bags. But I don't chase the bag, cause the bag chase me. Chasing bags. If OJ ask a feature, I do it for free. Hou vir 911 of whatever hulle nomme is, hou hulle op standby. As ek hier meer gaan upload, ja man, julle weet sy is die oorzaak van dit. Yo. Ik kan het niet meer handelen. Een van die dagen gaat jullie zien hoe skat ik. Dan gaat zij die ene is wat jullie moet dankie voor sê. En dan gaat ik ook on top is. Hand in hand. Met Kai Medusa. Dan is het mos voor jullie. Buiten kan die label feature, ik dit voor een feet op. Girl, ik get emotion like ons skiet een movie. Medusa is de rauw, bitch, ik is sushi. Hoos, jij is van de line af. Approach haar een bal, om te steel, zij je klein draf. Bang gaat rippers in die game, alle ik taf, terwijl ik eindelijk reed. Ik zou verkiezen dat, mijn vrouw, dat zij moet liefst, like a vibey kind of lyrical bag geheet het op die een in plaats van om te bewys wat sy te sê het, want ek dink sy het genoeg gedoen van haar, like hulle weet okay, sy is die vrou van die bro, die reactor, but ja, so ek kan nou nie sê dat die verse vir my gaan impressie. Maar ons kyk maar. 30 geleefd uit ons sy matches, too much hectic. Cornrows, nou dink die rappers alles frictie. Kak fijn, word afgetrek, like streffix. Daar striks, as my net haar tactics. Haar babbels gebars van haar kak, wil die werkie op kuit. Suicide missions is die fok met die queen. Geer pijn in die stilte van sy smaak en peleen. OG is ook die trek en die king is ook die. As net Medusa, bitch, ja, ek blij dat ek
Nou, ek het stil gebly vir hy gedeelte, want usually sê ek iets, but ek het daar net admire. In all our glory. Here, julle sal moet gewoond raak aan hoe ek vir haar gaan glaze in die upcoming days. Want hoekom moeniekie, is dit nie wat 'n ware man doen nie? Huh? Is dit nie wat husband material is nie? Sy weet dan. Ek is hier. Kan jy maar doen soos ek gesê het? Of soos ek nou gaan sê, hou jou DM's dop. Ek gaan ingryp. Ek gaan kom vir jou. Ek gaan jou jaag. Tot ek nie meer kan nie. En ek sal omsien na whatever daar is om jou. Ek sal sommer vir Junior King ietsie provide. Wanneer ek moet. Net uit goeie hart, goedhartigheid. Jy verstaan? I've been dreaming, scheming, attending meetings. Working on myself, I got to reach the ceiling. Baby, do you believe it? I hustle on a daily, I just hope that you can see me, darling. Chasing bags, but I don't chase the bag, cause the bag chase me. Chasing bags. If OJ ask a feature, I'd do it for free. Reg, dat het ek kan nog nie sê wat het genre die beat is nie, but dit is 'n lekker tipe vibe, man. Sy sing Bigs, Young OG CPT. Young OG het sy shit gepraat. Hy het gepraat, bra. Unity, saamwerk, saamstaan, net 'n wyse hoe om dit uit te maak. Nee, Ian, ek respect nou die man. Junior King. Oh, ek hoop ons gaat op 'n slegte voet op eindig hier as hy oor dit gaat kom nie. Maar nee, respect aan jou. My vrou. Hy kan Medusa. Ja nee. Number 1 glazer van jou. Soos ek gesê het, dinge is klaar gereël, sister. Jy moet net kyk vir wanneer ek jou gaat kom optel, ek gaat jou opspoor, ek gaan kontakte vind vir jou information. Een dag is een dag. Ouwens in fine sets. Dit is tyd vir my om te gaan. Kykie, ek wil net sê, kyk mooi na julle self. Moenie opgee op julle drome nie. Saag het met volle dedication en bou hy ambition op, man. En wys vir die mense dat college, ons is meer as net wat hulle vir ons sien as. Sy weet, college supremacy, always and forever, that's what I preach, that's what I stand on. Valentino signing out.